Bali-12 abasolwa sele babotshiwe bekube nje, kanti ababunane babo badunyuzwe babulawa nabazakuragelelwa bahlela ukudlelezela ikoloyi yemali ethuthwako. Omunye ubotshwe kuthangi, omunye yena wabotshwa namhlanje ekuseni. Komtjhinara wamapholisa eGauteng uMawela uthi babalelwe 25 abasolwa abathintekako, kanti amapholisa asabhudulana nabanye ababalekileko. Carjacking increased by 20.4%, truck jacking increased by 18.9%, bank robberies, 2 more counts were recorded, house robberies increased by 2.6, while cash in transit heist decreased by 29.0%. Umawela uveze nokuthi amapholisa weGauteng aphungule kangangani ubelelesi pheze kiyo yonke imikhakha. Naphezu kwakho lokhu, isibalo sokubulala kunye nokulinga ukubulala sikhuphuke ngamaphesenti ayi-18.3 kunye ne-5% ubulelesi ngabunye. Kanti izehlakalo zokubetha ngehloso yokulimaza kunye nokubetha isihle zikhuphuke nge-18.2% nange-5.4% isehlakalo ngasinye. So when you observe here the contact crime, half of it is when people they are beating each other up. So if those people they can refrain doing that, obviously the contact crimes in Gauteng will come down. Ukukata kunye nezehlakalo ezikhambisana nokukata zehle nge-6.4% ne-8.9% isehlakalo ngasinye.